Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan a Micaela, nga iti agdama, kat adda iti Malaysia. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Berto Orpilla, Regs Ricardo, Raymond Pordido, GP Hipolito, Mark Carion, kan Kafeng Yu Channel, dito'y Taiwan, anaayat nga agdangdangag, from Ali Hipolito TV. Kastamat ang makablaawan ni Rosemary Villaseñor, dita Penang, Malaysia. Makablaawan pa ni Annalyn Gaspar, dita Tabuk City, Kalinga. Amin at taga San Mateo Quirino Isabela, from Edna Yere. Kastamat ang makablaawan ni Bong Ariman, dita Cavite, Catherine Baltasar, dita Kuwait, Asuncion Family, especially to Nanay Ofelia and Tatay Carmelito, dita Cabatuan, Isabela, from Jeremy Asuncion, Riyadh, Saudi Arabia. Taga siyempre Viva Norte, kumusta kayo kano amin? Malig Isabela, ni Mami Florence Adriano, ita Hong Kong, from Shi Salayog. Kastamot ng Tijuan family, Carino family, dita Jones Isabela, Montorio family, dita Cordon Isabela, from Emily Juan ti Jones Isabela. Belated happy birthday mat to Ranilyn Mejia, idi October 14, ijay Alcor, Qatar. Ni Sister Veronica Dulay, Nanay Conching from Josephine Jose. Turingan family, dita San Luis, Tuaw, Cagayan Valley, from Vilma Manera. Makablaawan mat dagiti amin at tagakyangan Ifugao, from Highlander, ti Israel. Shout out pa iti Jaramillo family, Lor, Rabena, Fernandez, Semana, Javier family from Rosemary Jaramillo. Makablaawan pa ni Jubilin Kita at taga Tarlac City, nga itakat adda ijay Duha, Qatar. Belated happy birthday mat, idi October 11, kada MJ Costales kan Jamji Madriaga. Makablaawan pa iti Madriaga family, dita Matukay Alikapan, kan Uncle Keo Tolentino, ijay Canada, from Jamji Madriaga, iti Kuwait. Makablaawan pa ni Vernalyn, Jessamay, kan Kathy of Singapore, from Bernhardt. Happy anniversary to Mrs. Mariano Dumpit. Kastamot ni Uncle Norio, Auntie Chita de Vera, Divina de Vera, kan Levi Joy, dita Tugigaraw. Ti Family Solier dita San Mariano, from Liomar Dumpit. Makablaawan pa ni Girly Cabero dita Camarag, San Isidro Isabela, from Clifford Mark, iti Santa Teresita, Cagayan. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Micaela. Dear Manang Emmy, Micaela latan ti iyawag mo kanyak, kat iti agdama, addaak dito'y Malaysia. December 2019, idinaudi ang nagbakasyonak dita Pilipinas. Kat nagasatak, tanakasubli akpay, sakbay anang rugi dagiti lockdown gapo iti pandemya. Aklo nagkaapektado mati trabaho, idi kangitingitan ti COVID pandemic. Kat danda ni may saak idi kadagiti napaawid anaawanan iti trabaho. Ngam gapo kadagiti gagayem ko ditoy, nakastrakak iti panggadan nga isuti ayan ko aging gaita. Idi nag-lockdown ditoy, awan ti sabali a pagliwliwaan no saan nga internet. Kat ditaan na sarakak dayto YouTube channel yo. Nagsurat akmat manang taadapadas ko ajak tupulos malipatan nga amok apakaadawan iti adal. Kumusta ni nanang mo ay, Micaela? Gagangay na tabo makatan. Iso aday chay, nagadon amarikrik nanay ti bagina. Manot taon na na ya? Nasurok asi tentanan
74 san. Bakit matgaya man na niya? Wan, iso agagangay nga adun ti marikrik nana. Nail-il nga rod. Talaga kasta Micaela. Ang iman niya nga rod. Anusan takasta talaga dagiti adan edad na. Makapasurun lano daduma. Tanaghilig nga agibilin ka dagiti makan asaan namot apanawan. Ha? Kasla aginaw. Kesyo makapangpangan kano iti kastoy, iti kasjay, kano anyapay dita. Hay na, nagrigat amaawatan. Kumusta ni nanang, tatang? Nakaturugan. Iso na laang tay-tay pa nga orayan na ka. At nakato'y bilin na agatang nga maprutas. Ay natatang, kasano nga'y agumata nga, kat saan pa'y mo't apanawan ti Lanzones? Micaela, anak. Kasano nga igatangak nga'y katawan pa'y mo't, saan na pa'y mo't apanawan? Ay na, anak ko. Si kalakuman ti makama mga awat kan kwanawan. Amumutain. Darikrik na iso ana il-il. Maawatak day tatatang. Iso na ang takasla imposible dagiti bagbagana no daduma. Iso nga ron na siya kung ti mangibagbaga nga anusam latakuman ni nanang mo. Awawatam latakuman, anak ko. Ay, nagsakit to'y likod ko, Punsyo. Kasla na malmalaw. Malain siyang tailotak ti bukot mo tapno makaginawa. Ay, diyak kayat asikatimang ilot kanyak, Punsyo. Tanadagsan ti imam. Amang ano nakarkaron na sumakit ti bukot ko. Sino nga'y nga ron ti mangilot kan saan asyak, bakay? Ni Micaela. Ayan ti anak ta. Rest day na ita saan aya? Ay na, bakay? May am nga ginanan ni Micaela ang anak ta. Amumot ngayon daw ang mabambanog ka po iti trabaho na. Iso ko mati mangilot iti bukot ko. Tanalaglagan ba si ti ima na? Nadagsan ngamin ti imam lakay. Abang ano nakarkaro asumakit ti bukot ko. Ay, Alan na, Punsyo. Ibagam iti anak ta. Taiso ko mati mangilot iti bukot ko. Pangasem. Ay, kakaiso na a day off ko matatang. amok day ta anak ko. Imbagak mo't ka ni nanang mo. Nga mamumutahin. Adamot punto na. Nadagsan ngamin na talaga ti imak talalaki akit nga raw. Ay, Pangasim ka di, anak ko. Patgamon jay inam. Agil-il-il nga raw. alang nga rodan. Ibagayo ta siya kung ti mangilot kan kwa na. Ay na, agyaman ak Micaela, anak. Uwanan tatang. Alan, mapan kayon iti ayan na. Ibagayo asya kung ti mangilot iti bukot na. Nakababain man nga aklunan, ngam kasadot ko nga asikaswan dagiti dadakkel ko, no kasjay a masakit dama ng Emmy. Saan na ka maariyek wenno anyaman? Ngam talaga akasadot ko ida nga aywanan. No may papanmat ket di iti pagkasapulan da, kas ko maiti agas kan aminen, nabuslon ti abastuda, tanapintas met ti trabaho. Ngam no may papanan iti personal a panangasikaso kadakwada, talaga sa anak a mapagpiaran. Ngam gaputa agmay may saak nga anak da, awan ti maaramidak, no kasjay nga agil-il ti inak. Kapilitan nga rod nga aramidak no anya ti kayat na, tapno awan ti makunana. Anya kalaki din aya Micaela. Naganak mo dagi jay. Sana rin ba nga kadurman mo ida? Ay, mabit laang, friend. Mabit laang. Ah? Diyak matimbaga akadurman ko ida
Awan ti imbagak akasta. Katapay nga rod adi mo idakayat nga si Kaswan. No jak idaas asikaswan, pangalaan da ko mga iti pagbibiyag da, alaman? Iso adi mo ko naan ajak idaas asikaswan, tasyak mo't amin ti agas-gastos iti balay mi. Ti kayat ko asawan, di personal apa na nga si Kasum kadakwada. Kasko mano kas di nga darikrik na anda. Sika ko mati personal ang mga si Kaso kadakwada saan na ba'y beamlat ta idan adwa? Mabalin ka di, Efren? Saanan aday ta ti pagsaritaan ta? Pangaasim? Kagura na ka di, Mikaela, anak. Ha? Pangaasim, tadi na ko makagura. Nangro na no kastoy nga ipailot ko kun katibukot ko. Nadagsan nga minti iman ni tatang mo. Nakarkarong agsakit ti bukot ko no iso ti mangilot. Aday tananang, nailot kun ti bukot yo. Doblen nyo ti bado yo, tapno saan kayo ang malamiisan. Agyamanak, anak ko. Dagiti agas yo, tumtumaran nyo kadi? Ay, wan, saan amaliwayan ni tatang mo timang patumar kanyak? Wan ananang, rumbang la tumaran nyo dagiti agas yo, tamasapol yo day tatap no pumigsa kayo. Ay, jakam mo anak ko, ngam sa anak san a pumigsa. Ha? Mga no saan akon nga agimbag pa'y. Mabalin ka din nanang, saan ko matila ibagbagayo? Iso nga rot nagtrabaho tapno magatang ko ti amin akasapulan nyo nga agas. Iso at tumaron nyo dagita, tapno saan amasayang. Tatang, pakisimpayon dagiti ginatang ko aprutas. Pakanan nyo ni nanang tamasapol na dagita. Agyaman anak ko. Ayun gayam. Naibosan ti vitamina at tumtumar ni nanang mau. Ay, kastaya tatang. Ala, tagumata nga kinton bigat. Itamot lang amin nga imbagayo. Idi ko man nakita yu abasitan, imbagayon kanyak, tapno nakagatang akon. Pasensya kan anak ko, tadyak mat namin nadlawain. Kunak no ado pa'y nga may ibos mat gayam ay. Kanayon ko ngamin nga si kasun ni nanang mo, takumpormi mat lati ibagbaganan. Ay natatang, no kas di atila sasawan ni nanang, anawaan nyo kuma. Saan nyo nga itulok akong formula ti sasawan na? Mikaela, anak. Jaklatan ni kaskaso ni Basta nana. anawaan nyo no kas di asabali ti ibagbaga na tatang. Saan nyo nga ipalubos at tila sasawan na? Taam tayo mat amin, asaan nga agpaypay so dagiti ibagbaga na? Iso nga anawaan nyo ni nanang. Kakaiso na aras demita. Apa di ka nagtalinoy di balayo? Ay na, sa anak matlama kaina na. Agmalmalam to manan apapaasikaso ni nanang. Imbes ang makaina na akno kastoy nga day off ko. Saan mo, tatikayat ni nanang, adak lang iti abay na. Si Kamat, manano ngayon nagtalinoy kalatan ni taabay na. Bantayam lang mat. Kayat mo ka di adata ti agrikyar, friend? No kayat mo adata ti agrikyar, sikat ti makaam mo. Ituloy mo timang balakad kanyak maipapan iti rumbang nga aramidak iti ina. Saan ka balbalakadan? Isingsingasing ko lang mo't noon niya tirumbang nga aramidam. Talaga ka di andi kagsardeng, friend? Ala, kaslawanan timbagak. Nasaya at met, tadyakon pinidwa tinanganawakan ka, friend. Tano ipilit mo lat tadagit ang ibagbagam, talaga adata ti agkatik. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Igagkagarak pa idin ti rumwar iti balay mi, nga uray no day off ko manang, tapno maliklikak laeng ti panagilil ti inak. Diyak maawatan ti bagik, tauray kayat kumat nga asikaswan, kasla sa anak a komportable, no kasjay a kompormila ditan asasawan na. Urayak lang amin sumgar no kasjay nga agsao,
Akas lagpakpakadan. Iso a kinay kayat konti saan nga agtalinaed iti balay mi no awan ti trabaho. Ngam kabayatan ti pananglikliklik ko iti inak. Nakarkaro matigagar na amang sapsapol kanyak. Kat iti na minsan a panagpakadak ken kuana. Ay na, nakaragrag sa kakadakakitakan ka, Mikaela anak. Kulaklakit din no di kan makita apulos. Ha? Kadagiti kalabas, sinapsapol ka anak ko. Ngam ko na ni tatang mo adiritso kanumot ti trabahom. Awan sa kano ti day of mo. Awan nanang. Adamin kakadwami ang nag-emergency. Isa o masapol asumrekak. Ay, una yan anak ko. Aginanakamot mga noan niya mo ti mapasamakan ka. Di mo abuswan ti bagim. Nanang, kailiw ko nagitigundaway akasarsarita ka anak ko. Di la mabalin adi ka nagtrabaho ita. Tagsarsari ita talhaangan. Pasensya ka nanang. Ngam ado tinapatag nga aramida kiji trabaho kita. Isa masapul asumrekak. Kastaya. Naalagaro anak ko. Agan nagkaakadayon Ipatpatag ka unay anak ko. Unay. Di ka lakat pinagustuhanan ni nanang mo. Amo matadyak kaya tikas di nga ibagbagana. Likliklikak nga ron ngag sa umanan iti komporme la dita, ta sumsumgarak no kasjay. Amok nga pa anak manen. Ngamdanggam kumapay ti bagak itaken ka. Efren. Saan nga umububing ni nanang mo? Sika na mismo tinangibaga, nga adon tirikiriknaan na. Saan nga daw dawat? Ngayon manumot lang na panahon ti panagbiag dagiti naganak tayo dito'y lubong ngay. Saan tayo nga mo? No kasanupay kabayag ti panagpaut da dito'y. Isong agpanunot ka na imbag, Mikaela. Sakbay nga agbabawi ka. Ay, apay akastoy. Alo si Isanak. Diyak maipamaysa ti agtrabaho. Kaslakit din. Anda mo pasama ka diyak namnamaan. Gaputag tib-tib bayo Ay, unay lakit din dito arik na kaya. Ituloy ko kit din ti agtrabaho. Tapno ato ti malpas ko at trabaho. Ni tatang mo ti umawawag. Hello, tatang. Mikaela, anak ko. Pasensya ka no nakaistorbo Mabalin ka din agawit ka, anak ko. Ha? Apay nga min, tatang. Awanan ni nanang mo, anak. Ha? Tatang, saan da kumarabakan iti kasta? Pangaasiyo. Sana ka mangrabrabak, Mikaela. Talagang awanan ni nanang mo. Isu ano mabalin, agawit ka kuma. Pang-aasim. Oo, tatang. Agawid ak kadagos. Orayan dak tatang. Agawid akon. Kasladyak pa'y lapat dyan nga aging gaita, tatang. Kasladyak pa'y lamamati. Ani nanang titantan awak itang agda itilungon. Mikaela, anak. Pagkawanan nanang. No amok la kumaday di gaya man ti maudi pa nagilil mo kanyak.
Nagtalina, dakla ko manitisibay mo. Naambukla ko, ma. Kinapuno na anak ko. Nang riknaak matitar aramidam iday. Maawatan ka. Gaputamok nga aramidam ti amin para kada kami. Amok tirigat mo amang banggad. Tapno maitad mo ti amin nakasapulan mi iti inam. Kat pagyamanak tay ta Mikaela. Bakawanan ako matatang. Naambukla ko, ma. Naambukla ko, ma. Nalaos man ti panagbabawik, amok adya kon maisubli ti amin manang Emi. Iso nga ingkarik iti bagik, nga amin apanawan ken rigat ko, ipaay kon iti amak, bayat asi bibiyag pay. Tano bilang ipulang nan ti bulod na abiyag, awanton ti maaramidak, nga uray agdep-dep pa akpay. Iti panaglepas to ti kontratak dito Malaysia, ken iti panagawid kunton dita Pilipinas, ibukbuk kunton ti amin a panawon ko para ken ni tatang. Tapno saanen ang maulit ti napasamak iti daydi inak, ajak na asikaso a pulos. Iso kadagiti dumdumneg, nang runa kadagiti si bibiyag pay tinaganak da, ipaayon ti amin nga orasyo kadakwada. Tapno awan to ti pagbabawyan nyo, no dumteng ti panawen. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Mikaela. Pagayam a Mikaela, agyaman na kiti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Husto ka pagayam ko, rumbang laeng nga itad tayo ti amin a panawan tayo kadagiti dadakkel tayo, bayat asi bibiyag dapay. Tano awan danton, awanan ti maaramidan tayo, tasaan tayon a maisubli tinapalabas. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem, ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad iti nagan nga atong, nga iti agdama kat adda ijay Macau. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy a kablaaw. Kablaaw para kani Zian Carl, Hans Benedict Acevedo, Carol, Jenny, May, Mirna Guillermo, dita Sitio Pakak, Barangay Kagaman, Apari, Cagayan, from Sind TV. Kumusta kayo kano at taga Nagilian, Isabela, especially to Arman from Lebron James. Kastamotan ti Catrice family,
dita Bicok, Tuaw, Cagayan. Ni Gilbert Catrice kan anak kan apo, Anisyon kan Bawagan family, dita Rizal, Kalinga, from Marilu Catrice. Shout out kan ni Cristel Joy Suyat, dita Solano, Nueva Vizcaya. Ni Edmond Taginay, dita Lagawe, Ifugao. Ni Mama Melching, Papang Pedro, Jem, Marjorie, Angel, Uncle Javier, kan Noel Kurkuro, Auntie Liza, Kalubong family, Tilalayog, ken San Luis, Cagayan Valley, from Ann Agustin, ti Hong Kong. Shout out mat ka ni Darwin Acosta, dita San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan. Datatay Willie ken Nanay Isabel, dita Conner Apayao, from Wilms Dakiwag, dita Kuwait. Shout out mat ka da Reynaldo Vadil Paas, Molina, Afante family, dita Kongkong, Kasibu. Vadil, Paas, Agaluos, Fernandez family, ijay Muta, Kasibu. Ni Jing Afante Lagayan, dita Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Presi Peñaranda, dita Jizan, Kingdom of Saudi Arabia. Shout out ka ni Vilma Patak, Rowena Ponceja, kan Maricel Bautista, dita Qatar, from Mary Ann Orpia Paas, dita Jizan, Kingdom of Saudi Arabia. Kablao para ka ni MJ Combate Pigaw, dita Lebanon. Frehiliana family, dita Santa Lucia, Housing, Aringay, La Union, from Jose Frehiliana, ijay Saudi. Kasama ti Kanaway family, kan Grace Ancheta, ijay Singapore, from Ronnie Kanaway. Kastamatan na makablaawan ti Villena family, ijay Ilagan Isabela, from Chris Villena, dita Dammam, Saudi Arabia. Kumustamat ka ni Nanay Presi Balange, dita Aringay, La Union, from Ronald Rolyoda Balange. Shout out met iti Saltat kan Dulay family, dita Aringay, La Union, from Reyna Savina, iti Aringay, La Union. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Pagayam nga atong. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga atong. Iti agdama kat adaak dito'y Macau. Kinapudno na, agawid ak kuman manang. Ngam awan pa ilang amin ti flight, iso nga daak pa ilaang dito'y. Ngam iti kanito ang makaawid akon, ag for good akon dita Pilipinas. Adamot padas kumanang akayat kumat nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Tama siguradok apakaadawan daytoy iti nabalitokan nga adal. Anya di ko na, Ines. Umay sumarong karda tatang kan nanang inton bigat. Anya ko mataramiden da dito. Atong, Apay sumatimbagak saan ka ni? Anya ko mga taramiden da dito eh. imbagak matan atong. Kaya't damat ti sumarong kar kailiw da siguro ti apo ko da. Ay, nagbuisit matan. Imbis na makainan na ako kumamot ta Sabado no bigat. Ngam kapilitan na rumwara. Apay nga min arumwar ka ngay. Sa dino ti papanam katawan mo trabahom. Amo mo tadyak kaya ti makiplinastik kadagiti dadakkel mo, Ines. Iso adyak kaya't ida ang makita. Unay mo ti kasta pa nagsasaom atong. Di mo man lama panunot ang masaksakitanak iti kasta ajar mo. Dadakkel ko nagijay. Iso asaan ka kumamot ang nalabas nga agsao kontra kadakwada. Tatang, sa dino ti papanam? Adanas kan nga si kasuk anak ko, iso arumwarak. Kat no umay kanon itadalolo kan lola ko na ni nanang. Makaamupay lang ni nanang mo kadakwada. Kas itinako-nakon, ada na patag nga ramitek anak ko, iso masapol arumwarak. Manmanlaw ko ngamin tatang. Basta umay dito'y dalolo kan lola, kanayon ka apumanaw. Mairan-ran na nga niya da papanak anak ko, iso makaamu kayon. Mala, tama pa anakon. Tatang, Milet, anak ko. Addan tula ta pa nagririn na natayo kadagiti dadakkel ni nanang mo. Sige, mapanakon. Diya kaya ti maladaw iti papanak. Inakon, anak ko.
Kumusta ti panagadal mo, apo? Nasayaat mat lolo, nagato dagiti grades ko. Nasayat no kasta. Hanay, abangan no nasubag kamot kadananang kantatang mo. Oy, saan lolo? Natulnogak kadakwada, akasiti kanayon nga ibilin nyo kanyak. Nasayaat no kasta, apok. Laglagi pom ti kanayon nga ibilin mikin ka, no daytay umay kami sa marungkar ditoy. Wan lolo, saan kayo nga agdanag? Ayan ni tatang mo ngay, at akati. Rimwar lolo. Adda ka no napataga-asikaswan na, iso anasapa a rimwar. Kasta kati. Wan lolo, ngamsa na bale, maranaan yung tulat na dito ni tatang. Milet, apo. Umay kayo, lolo. Mapantayo ija ayan da lola kan nanang. Umay kayon. Atong anak ko, no siyakla amaysa, saan arumbang tikas nga aramidem? Amom gayam amapan ije balayo dagiti katugangam, ngam apay api manaw kangay ije balayo. Masurunak nga rod kadakwada nanang. Amo yung dayta saan ka di? Atong, no anyaman ti di mo magustuhan ka dagiti katugangam, ikagumaam apunasan ng dayta aguram. Tadayta ti pagtaudan ti saan anasaya at alin na nganyo. Ti kadi pa ilasigod, asakit tinakam mo, ti anak akam kadakwada. Talaga sana mapunas dayta sakit tinakam ko kadakwada nanang. Nalabit niya gingkat si bibiyagak. Agtalinaid mo dayta sakit tinakam ko kadakwada. Anak ko, Jak tumalipatan ti nararamid na kanya kedi. Agtalinaid dayta itilagip ko. Kat saan to na mapunas iti kaano man. talaga analaos ti sakit tinakam ko kadagiti dadakkel ti asawak manang Emmy. Tatiga po na, saandak idi akayat para ken ni Ines nga asawak. Ado timbagbagada idi anakaro ang nagsaksakitan tinakam ko. Adamin kabailan ti pamilya ti asawak manang. Malaksid iti dayta, agmay may nga anak ni Ines. Iso at tinagibasit dak idi dagiti dadakkel na, gaputa nagtao dakket nga rod iti nakurapay a pamilya. Ngem ti panang tagibasit da kanyak ti inaramid ko akarit, tapno mapasayaat ko ti biyag ko. Kat sa anak met anapaay, iso anakasara kak iti napintas at trabaho. Iti maysa nga aldaw, Atong, sapay ko mata di nakagura iti kidawakan ka. Anya day tayo, Ines? Agdadatang aminan ti panang ipakitam akaguram dagiti dadakkel ko. Nadnadlaw iti tignay mo. Kat masaksakitan dan. Masaksakitanak mo iti makitkitak nga aramidem kadagiti dadakkel ko atong. Tauray balibaliktadon taman ti lubong. Dadakkel ko lat tadagi jay. Saan ang mailibak dayta? No saan aga po kadakwada? Awanak kumamat nga asawam ita. Mabalin ka di, Ines. Saan man na dayta ti pagsaritaan ta? Atong. Amom lang arudo na jak magustuhan na pagsarsaritaan ti may papan kadakwada. Ngam dadakkel ko dagi jay atong. Di mo man kayat, saan mon ang mabaliwan dayta akinapudno? Guston, Ines. Isardan mon ko nakmet. Jak kayat apagsaritaan ti may papan iti dayta banag. Nanang, apay akas dyan ni tatang. Milet, anak ko. Masyanak ka da lolo ken lola, no umay da ditoy. Tano uray maira na nga da ditoy ni tatang, saan na ida nga ikaskaso? Kasla saan na ida ang makitkita? Namin ano akinasaritak ni tatang mo may papan iti dayta abanag, anak ko.
Ngam talaga anatangkan ti puso na. Apay ngamin nanang. Itian niya aga po. Ubing ka pa'y anak. Saan mo pa'y amaawatan? Nanang? Ngam di kagdanag. Sa anak nga agsardang. Kasaritak lata ni tatang mo. Tamasaksakit anak mo't iti ar-aramidan na kadagiti dadakkel ko. Naimbaglaangan? Taman nakaawat na lolo kan lola? Uray no madmadlaw dan ter aramidan ni tatang kadakwada? Kanayon lata nga ibilin da kanyak nga agtultulnugak kada kayo. Nang runa ka ni tatang. Kat di mo liplipatan day ta nga ibilbilin kan kada lolo kan lolam, ha, anak ko? Ngamin, rumbang laeng araumun ti anak, dagiti dadakkel na. Ni, apa yan nanang? Anyat mapaspasamak kada kayo aya. Kalaat-lat na nga rudan anak sakit ni makarang ko anak ko. Ramaraman na pa yun aging ka dito yan tilupok. Anay ko. Ayan ni tatangay. Napanain ay aban ni kakaiking. Apa yan ni kakaiking tinayaban na? Doktor ti masapul yun nanang. Oh, Jackson ka maalan anak ko. Anay ko. Di nasayat nanang. Ipan kayo langan i hospital. Amangan mo niya daytan. Umay kayo nanang. Saan tayo niyo orahin ni tatang? Masapul nga ipan kayo i hospital. Kat, kumusta nga rudan ni nanang? Diyak pa yan mo. Nagawid na kadagos itay. Apa man na simangpot ni tatang i hospital. Ngamsak ba apim manawak. Nakasaritak ti doktor. Kat, anyangay kano tinapasamak ka ni nanang. Apay ako nang mauray la agtiritir iti sakit amarikrik nana. Nag-rupture ta appendix na. Ha? Kat, delikado ka no day jay. Diyos ko, kat kasano nga rudan ngay? Diyak nga rutam mo inis. Mariribo ka nak. Imbaga ngamin ti doktor adakil ti masapul agatadap no maisalbar ti inak. Atong, Diyak ka muna sa dino ti pangalaki ti inayon ko itornong ko. Ngamin baga kiti doktor sakbay apim manawak. Ngaramidin dati amin tapno maispal ni nanang. agtinulong ta. Di kagdanag, maispal ni nanang. Saan ang maisagmak ni nanang mo? Ines. Agkararag tayo tinamarswa. Iso ti ad-ada makatulong ka ni nanang itikas di akasasaad na. Agkamang tayo tinamarswa atong. Talaga ang nagaburido ak iti husto. Gapo iti kanlaat apan naka-ospital ti inak. Gapo iti saan aninamnama ang napasamak manang Emmy. Podno nga damot basit urnong ko, gam saan nga umdas dayjay, iti gatad nga imbaga idi ti doktor nga isaganak. Ngam kas may sa nga anak, amang ipatpatag kadagiti dadakkel na, talaga akinid daw ko idi iti doktor nga ispalan dati inak. Ta ikagumaak apaadaan tigatad akasapulan. Nabaligi met ti operasyon manang, ngamnasken nga agtalinaed pay ti inak iti ospital, iti sumagmamano nga aldaw. Nanang, kumusta direk nayo? Nasayatan anak ko. Agyaman aken ka. No di nakgayam inyo ospital adagos. Amang ano anyan tinapasamak kanyak. Mabalin gayam ana sa bidungan nak. Gapo itinapasamak kanyak. Nanang. Iso na lang, tadakkel gayam ti babayadan tayo diti ospital. Sakbaya makaruarak anak ko. Kasta ti imbaga kanyak ni tatang mo. Nanang, saan nyo napagparikutan ti may papanit pagbayad tayo dito ospital? Atong, anak. Siya kundi makamoy ti dayta. Ti importante kat nabaligi ti operasyon nyo. Kat agpapigsa kayo kuma. Ay, pasensya kan anak ko.
Jakmat nagayatan tinapasamak. Imbagak matan nanang, saan yun ang panunutan dahi ta abanag? Siya kun, timakam mo. Awanin ti sa balya pamuspusan. Masapol akong putak iti patadum ita. Inton bigatan na ramuar ni nanang iti ospital. Anyat kayat mo asawan? Patula kong di 20% na porsyento tagpapautang a Bombay. Ha? Nadagsan day jay atong. Sigurado marigatan tangag bayad. Ang mawanan ti oras, Ines. Masapol ang makumpleto kung ti pagbayad iti ospital inton bigat. Awanan ti sa balya pamuspusan. Pangaasim atong. Palubusan naktasyak ti mangipamuspusan. Nanginaunay ti porsyento ti pampanunutom apagutangan. Ines, Agpakpakaasi akan ka. Di na kumalapdan at tumulong atong. Parikot takas pamilya daytoy. Itulok mo kuma at tumulong ak. amok no niya ti pampanunutom, Ines. Mabalin ka di atong. Oray italaang agundaway. Pangaasim kuma talipat ang pailaang tigura marikriknam. Agpakpakaasi akan ka. Oray italaang. Saan arumbang apagaryam tigura kan pride mo ita? Pangaasim kuma. Kunak no jak pay laba kaawit ita anak ko. Ti amok, agtali na edak pay laang ija ospital. Nasaon itatang mo amarigatan kay ti babayadan ija ospital. Abday ta kayo manananang. Saan gumatila pampanunutan nyo? Agi na nagpapigsa kayo kiti. Kakaisuna nakaawit kayo diti balayo. Agyaman akin ka anak ko. Agyaman akunay. Awan ti rumbo nga pagyamanan nyo kanyak nanang. Inaramid ko lang ti pagrubbo nga kas anak yo. Atong, No maminsan, no damarik na iti bagiyo. Ipakaamoy ko maadagos ha? Saan yun nga ulitin ti inaramid yo? Abinukbukudan nyo tinarik na yo. No imbagayo ko maididamo pa ilaan. Saan ko maanapasamak ti kasye kada kayo? uy, nanak ko. Di kagdanag. Kat ulit at tagkidaw iti pamakawan anak ko. Pasensya anak lakuman. Agyamanag, tapinat gamtikin daw ko kuniin sa makasarita ka, Barok. Amo kasumkiyad tirik na mamangawag kanyak iti papa. Wano uray tatang lakuma. Kapo iti sakit tinakam mo kada kami ti asawak. Ha? Ang saan ka apilitan, atong Barok? Tilaan kayat ko ita. Makapagkidawa kiti pamagawan kan ka. Gapo iti panang tagtagibasit mi kan ka idi. Idi naamuan mi asikati inayat ti anak mi. Ha? Pakawanan na kami iti asawak, Barok. Nagbidot kami. Pinanaknakam kada kami akapailam apag namayan ti biyag ti anak mi. Iso nga oray di na kami siguro maawat kas katugangam. Kaya't ko amaamuam asi po puso ang naawat dakan kas manugang mi. Kat tinagastos iti pan naka-ospital ti ina, Barok. Saan nga utang dayjay, ha? Tulong mi dayjay kan ka kas panagyaman mi iti panagayat kan panangasikasom iti anak mi. Iso adi mo kumapampanunutan nga dautang anas ka nabayadam kada kami. Saan kuma atong? You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Jak pulos na katagari, idinagsarita kami iti katugangak alalaki, manang Emmy. Jak laing pagarop, anabayag gayaman anaawat dakkas manugang da.
Takasanumat ngamin, nabalkutan itigura ti puso kan panunot ko. Iso adya ko nadlaw dagiti kinaimbag nga ar-aramidan da. Iti daydi matlakan ito manang, tinilmon ko ti pride ko. Kat namin pinsan a pinunas ko ti gurak kadakwada. Kinapudno na manang, isuda pa'y tinangtulong kanyak iti panagabrod ko. Isu nga ita tamakunak a nakaurnungak matan para kada kami amin, ag for good akon no makaawidak dita Pilipinas. Kat ibubos ko ti panawan ko iti pamilya. Karamanan dagiti dadakkel ko, ken dadakkel ti asawak. Daytoy ti padas ko. Toy pagayam mo, atong. Pagayam nga atong, agyaman akmatkan ka iti panangibinglay mo iti padas mo. Amom napnuan inspirasyon ti padas mo. Pinanagnakam nga awan tinasayaat nga itden ti panagitanam iti gura. Taday ta ti pagtaudan ti panakasina-sina ti pamilya. Kastameten kadagiti aggagayem. Ti panagbalin aman nakaawat, kan managpakawan, kat may nga ugali adin tupulos magatadan, ti anyaman a kinapaknang. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu ipi danal tibiyag